Hla kan van chuah ta lai. Cuti si ahcun. Kan ram le kan miphun ca tiin zumh awk tlak hruaitu ṭha kan si lai. Bochan tlak hruaitu ṭha kan si lai. Bawi Khrih le a Khrihfabu caah rian hmete ṭuan duhnak kan ngei lai. Thil hmete ah fel kan i zuam lai. Pathian hmai le minung mithmuh ah dinfelnak a ngeimi kan si lai. Nahchuahnak le zerngeihnak lungthin, porhlawtnak le ruamkainak lungput, kan hlawt lai, lungput ṭha kan ngei lai. Hruaitu ṭha si kan i zuam cio lai. Kan ram le kan miphun ca tein zumh awk tlak hruaitu ṭha kan si lai. Bochan tlak hruaitu ṭha kan si lai. Bawi Khrih le a Khrihfabu caah rian hmete ṭuan duhnak kan ngei lai. Thil hmete a fel kan i zuam lai. Pathian hmai le minung mithmuh ah dinfelnak a ngeimi kan si lai. Nahchuahnak le zerngeihnak lungthin, porhlawtnak le ruamkainak lungput, kan hlawt lai, lungput ṭha kan ngei lai. Hruaitu ṭha si kan i zuam cio lai. Ok, siahcun tuzaan kan biaruahnak kan van thawk pah hna lai. A hmasa bik ah atu bantukin biaruahnak caanṭha an kan petu kan Pathian a min kan thangṭhat i cun atu bantukin tuzaan caan ah biaruahnak ka hmun ah hin a caan sunglawi an kan petu hika hin CBC USAS GS hlun Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha a hmasa bik ah van chim ka van duh. I atu an kan van zohmi se zakhat hrawng nan van tling i share pumpak cio nih khan van kan bawm u law timi te kha van sawm ta kan van duh hna. I share nak in thazaang van i pe cio hna usih. Se atu hi tuzaan biaruahnak hi keimah biahaltu Pu L Bik Lian zong kai ngaih ngaingai. A ruang cu hika hin kan GS pa, kan GS hlun pa zong nih tuzaan caan ah hin bia ṭhaṭha kan miphun caah an kan chimh lai timi zumhnak ka ngei. I a ngaitu zong nih nan ngeih cio lai timi zumhnak ka ngei. I cucaah cun kan van thawk deuh hlan te ah khan pumpak cio nih khan share te kha van kan bawm cio ta u law timi te kha kan van sawm duh ta ko hna. Si. Cuti si ahcun atu hi tuzaan kan biaruahnak chungah kan van lut colh ko lai i a ngaitu nih khan a hram a thawk dongh tiang ngeih khawh tu kha nan caan pek in ngeih khawh van kan zuam u law timi te kha van nawl kan van duh hna i a hnu ah an kan zohmi zong nih van kan zoh ṭhan te ko hna seh law. Cuti si ahcun atu hi kan biahalnak kha a hram a thawk ah CBC USA GS hlun a si bantukin CBC USA kong he pehtlai in tlawmpal te biahalnak kan van ngei hmasat lai. Cun a pahnihnak ah pastor kong ah kan van kal lai i a pathumnak part 3 ah ramkhel kong ah he pehtlai in ramkhel lei kong te ah khan biaknak kong he pehtlai in ramkhel he ai pehtlaimi kong te ah khan kan van lut te lai donghnak lei ah. Ka tete khan part 1, part 2, part 3 ti te khan atu zan kan biaruahnak te he a van si lai timi te kha van chim hmasat ka van duh. I pastor pa tuzan ah hi bantuk in nai manh lo taktak bu he caan na ka van pek caah kai lawm tuk timi te kha van chim van nolh ṭhan ka duh. Nan caan hi ai te tuk hringhran i sihmanhsehlaw atu bantuk tein caan nang kan pekmi hi mipi nang kan siaherh caah a si ko timi te kha van chim ka duh i lawmhnak ka van chim duh ṭhan. I kan biahalnak chungah van luh hlan ah nizan nai tan te ah khan Europe lei ah khual na tlawng timi kha kan i theih i cucu khual na tlawnmi cu zeizei hna dah na va ton, zei bantuk experience mipi ca zongah hi bantuk he sharing awkah a ṭha tiah na ruahmi zong a um lai ti zumhnak ka ngei. Cucaah cun kha kong he pehtlai in kan biahalnak chung taktak kan van luh hlan ah mipi sinah chim awk a biapi ko, a ṭha ko rua tiah na ruahmi a um si ahcun mah te kha van kan chim hmasat ta law ti kha ka van duh ko. Tuzan ah biaruahnak an ka ngei kaa lawm. I kan biaruahnak kan luh hlan ah na chim bantukin Norway le Europe ram vialte le Israel ram kan tlong i kan tlon a ruang cu vacation kal hi a ṭha tiah a zummi ka si. Zeicahtiah cun minung cu hmuhmi khi zumhmi a si. Hmuhmi khi zumhmi si ah khan a thluak a ṭhangchomi hi an hmuhmi a tam lu si ahcun an theihmi a tam lu si ahcun aa nunnak lamthluan khi a ṭha deuh lai ti khi ka ruah i cu lawng si lo hmuhmi le theihmi a tam deuh paohpaoh ahhin nunzia hi them deuh a si ve. Khuaruah ning zong hi aa ningcang deuh. Minung kan hmuhmi le kan theihmi a tlawm tuk tikah cun kanmah ruahmi le hngalhmi lawng kha vawlei cungah a ṭha bik tiah ka ruah sual tawn i cucaah a si khawh ahcun fale a ṭhangchomi hna hi Vacation kalpi hi biapi ngai ka ruah. Zeicahtiah cun fale hi an ngakchiat lio an hmuhmi khi an upat tikah an philh lai lo. Cun ka fanu hi atu ah college a kai ding cang i college a kai hlan te ah ka pa thakhat caan ka nei a ka ti i ka fanu zawn ruah te ah ka kal cianak hmun vialte kha ka vun kalpi ṭhan i Keimah zong kami kha cu a pa pavun ka kal tiah ka ruah i atu ka kal cianak a voi hnihnak a voi thumnak ka phanh ṭhan tikah khin keimah hrim khi tampi kaa chap i ka fanu zong hi kan i kir tikah hin ka hal ṭhan i aa phaisa nih cawk khawh lomi experience na ka hmuhter ka ti. Hi zeihmanh nih cawk kho lai lo ka pa ka ti. Cucaah tuifiang chim ko ning law zeiruang dah Europe ka kalpi ti ahcun Europe cu vawlei cung tuanbia civilization aa thawknak hmun a si. A hleice in England, British England kan ti ko lai cu United Kingdom kan timi cu ni tla lomi ram ti si kaw. Cu ni tla lomi ram hna i an siangpahrang hna tuanbia, an siangpahrang hna inn le lo le siangpahrang luchin an i chinh lio te hna i thil vialte kha ka zohpi tikah le hi Mirang cun coronation an ti. Cu coronation an tuah lio i an hmanmi thilthuam sui le ngun vialte kha ka hmuh a hmuh tikah hin a zum lo. Sui sui hrai hna a ngan khawh ning, sui luchin a ngan khawh ning, sui taktak si hnga maw tiah a zohkhentu nu ka hal tikah sui taktak si ko tiah ka ti. Cun siangpahrang luchin an chim hna lio ah a dih lai ah khin Bawipa zan an ei tawn ti si. Cu Bawipa zanriah einak zong cu sui lawng. te le dam an tuahmi si khuaruahhar khi si ko timi ka chim ka duh. Kha bantuk a hmuh tikah khan a khuaruahnak tampi khi siangpahrang phun aristocratic timi phun khi tampi aa fiang i cucu London khua ah a tonmi si. Paris hi Napoleon Bonaparte nih Europe ram vialte a tlawn dih hnu ah Paris khua cu vawlei cungah khua ṭha bik ka ser lai tiah a ti i architect hi vawlei cung a thiam bik a fial hna. Cucun Paris khuachung i inn le lo ka zoh tikah hin vawlei cungah a ṭha bik hrimhrim ko timi a lang i Napoleon Bonaparte hi mifim ramdaw a rak tampi hmuh a si. Cu vawlei cung i iang ngei lo an timi Mona Lisa a museum te hna hmuh ahhin cun ah mah si ko maw an lih lo maw ti tiang khi ka fanu ei hmuhnak si hna seh Switzerland ram i an ram tlang thluan te hna an Switzerland ram i vawlei cu an dannak cu tlanglawng motor lam tunnel an tuah tikah tiva khi an dawi. Kanmah Laimi khi tlanglawng te kan dawi ve. Ka zoh tikah zeiruang ah dah ram ṭhangcho nih tiva hi lam caah zaṭha lam caah an dawi timi khi ka lung a ka pemter. Hi Switzerland ram ah kan um tik ka zoh tikah hin an tunnel an thiam khawh ning le Switzerland ram le Paris France ram ah Euro ram tlangsang bik an timi Mont Blanc timi hna ka vun kah ah khin cun kan thling khi za thling khi za snow tam tuk rih i hi tluk ṭhal ah mah cu snow tam khawh kha ruah tikah hin khuaruah tiang khi si Mont Blanc a par tiang kan kai lio ah hin kan feeling cu zeihmanh nih tahchun kho lai lo. Cucaah cun Oxford Professor Ekman timi pa nih Everest tang a kai tikah mah tluk phaisa dih ten a kai. A kitunak ah a kut zong kha a tan dih. A kut aa tan ko natein a chimmi cu hi Everest tlang thluai a sangmi nak ka phanhmi hi zeihmanh nih a cawk kho lai lo. Ka feeling kha pei oman nan theih kho lo cu te. Mah feeling hi ka ka cawk kho lai lo. Ka kut aa tan zong ah mah ka feeling te kha itiang ka phit kho lai lo ti bantukin Mont Blanc tlang le Switzerland ram kan kal lio ah hi kan tonmi kha cu ka fanu caah cun philh kho lomi ram si, philh kho lomi a si ti ka chim ka duh i Rome le Venice khua hi vawlei tuanbia minthang si i vawlei hel hmasa tu Marco Polo a chuahnak khua a si. Tute hrimhrim cu hmuh ka duh tikah khan Marco Polo nih zeitindah vawlei hel hram aa thawk timi le vawlei nih nika hel lo Nika nih vawlei sorry vawlei nih nika hel nika nih vawlei hel lo timi le vawlei nih maw nika hel nika nih maw vawlei hel timi kong ah a rak hmuhchuaktu Galileo mifim pa a khua cu si kaw. Cutikah cu mifim pa nih cun vawlei nih hin nika hel e tiah a rak ti hna i cucu mah zong cu na lih Pathian a sersan ti a rak thah ka si. Cu hna khua cu kan phanh tikah hi Venice khua hi khuaruahsarnak cu an khuachung motor um lo. Ke lawng te kal si. Samphalawng hme tete bawhte lawng te kal si i vawlei cungah khuaruah khua si i Italy le Rome nih a pem kho hna lo. Kum 1200 kum 1100 anmah te an uk i vawlei cungah business a thawk hmasat biknak ram a si khua si ti si. Kan tlangval le kan cawmmi Sherlock timi pa Merchant of Sherlock timi zong kha Sherlock hi mah khua zong kha rak si. Culawng siloin hi Venice khua hi kum khat ah 2 millimeter hi ti a tla. Ti a tlami khua si. Scientist pawl nih kum 2000 le kum 100 hlan ah hin Venice khua cu ti nih phum dih lai tiah an chim cang i amah zong cu hi tluk khua ṭha kan um ko na ti kan kan thi le kan thi dih ko lai ta tiah hmun dang ah ṭhial an tim hlei lo. Rome khua ka phan pah lengmang ko natein Peter le Paul thongtlaknak ka ṭha te ka zoh bal lo. Tua Peter le Paul thongtlaknak ṭha te ka va zoh ṭhan. An thahnak hmun kha ka va zoh ṭhan. Cu lawng si loin an vuinak hmun hna ka va zoh ṭhan tikah khan thla ka cammi cu maw Peter, maw Paul, nan tantakmi rian kha ka ṭuan lio, nan keneh ka zulh lio, nan thlarau in thing ka chim te u ti tiang kha thla ka cam. I Paul cu zaangfah sinak cu Rom khua i khi khualengpi amah chan lio i mi tlamtling lo tiah ruahmi hna vuinak ah an vuimi si kaw. I Rom khualengpi si ka nau zong kha a va hla ngai ve. Cun a donghnak ah Holy Land ah kan kal ṭhan i tipil petu Johan nih Jesuh Khrih cu hika hmun ah tipil a pek ti an zumhnak hmun ah 2019 lio ah khan Hakha Hall tein mah ngan pakhat a hme pakua in hlekhat tiang kan ṭial termi hna kha thlacamnak ka va nei ṭhan i cu thaizing ah Zion tlang le Olive tlang kan i chok i Zion tlang kan mun lio ah khan ral an i tu lai timi he kan chim tikah khan ralkap tampi nih khan kan hmuh hna tikah zaangfahnak tein ral khawh cung nan chuah hau an kan ti i Zion tlang in kan chuah tak hna i cuticun Galilee ram ah kan kan kal. Chim duhmi u le nau hna, fale hi a si khawh si ahcun vacation hi kum kha vakhat cu kalpi a ṭha ko. Zeiruangah an hmuhmi hi an philh ti lai lo. An theihmi khi an hngalh peng lai i nunzia an thiam, khuaruah ning aa ningcang deuh ti kha vun chim ta ka duh ka lawm. A ṭha tuk, ṭha tuk hringhran. Si, na hmuhtonmi lawng si loin vacation ti bantuk kal a ṭhatnak tete zong kha cun fale kha bantuk lenkaipi a ṭhatnak zong kha na van hrilhfiah chih caah khan a ṭha tuk hringhran. Miphun dang zong nih hi bantuk forhfialnak an chim tawnmi cu nan no lio ah, nan dam lio ah vacation chuak u, phaisa cu a hnu ah kawl khawh ṭhan a si ko ti kha a si i kha bantuk thil tuah kha kan thinlung thabat retheihmi, kan thluak thabatmi ti bantuk te refresh tuahnak ding caah khan a rak biapi tukmi thil a si ve i kha bantuk kong he pehtlai in khan se mipi a ngaitu sinah vacation chuah a ṭhatnak tete zong khan a van kan hrilhfiah chih caah khan kan i lawm tuk hringhran timi kha van chim ka duh. Cuti si ahcun atu zan kan biaruahnak a part one nak chungah van kal u sih law se nizan nai te ah CBC USA GS in na rian nai din i cu hlan ah GS na rak si tikah CBC USA kong he khan tlawmpal te biahalnak chungah khan van lut hmasat u sih law. A pakhatnak ah ka van hal duhmi cu CBC USA kong cu kan theih i nizan nai te ah a chuak mi organization bu pakhat a si ti kan theih. Sihmanhsehlaw mah khakha zeitindah ai van thawhkeh ning si ti bantuk cu khawh cun CBC USA hi zeitindah zei bantuk tonnak te hna dah nan ngeih i cuticun bia nan i ruah nan i ceihkhannak in zeitindah idea hna kha a van chuah i hi CBC USA hi bupi hi ser hi nan lung ah upa thinlung ah a van i semnak a si timi le rianṭuantu upa pawl hna kong tete kha tawinak kan CBC USA thawhkehnak te kha van chim ding in khan kan van sawm. Tuanbia timi hi dawh har ngaite. Zeicahtiah cun kan theih cu bantukin Southeast Asia ah tuanbia le minthang bik Dr. Thawn Tan cu Ne Win nih a auh i Ne Win nih cun Dr. Thawn Tan zeiruang ah dah tuanbia kan cawn ee tiah a hal i tu tiah a lehmi a nungmi cu ah Ucho Ci Ne Win minung nih tuanbia kan cawn a herhnak cu ee ti kan hruh lo ding a si ti. Kan hruh nak hnga lo hi kan hruh lo nak ding caah tuanbia kan cawnter ti tu tu tiang ah hin rawl lung a bia cang. Mandalay ah pamokha ṭuan lio ah. Na kalmi bia hi a fawi lo. Sihmanhsehlaw tuanbia cu li khawh si lo. Li phung si fawn lo. Tuanbia aa tel lomi tu nih khin phunphun an mer. I tuifang ka chim lai. Chin miphun cu kan innpa Bangladesh, India, Thailand, Taluk siseh, cu lawng si lo kan innpa taktak simi Zakhain, Magway, Shan, sorry, Sagaing Taing kan zoh tik khan miphun a tlawm tuk an si. Kan tlawm tuk tikah hin miphun a tlau a fuitum kan si ve. Cu tikah ramdang kan phanh tikah hin atu ah vawleicung kan phan cio i America phanmi zong hi kan va tlau te ko lai. Mi tampi nih ka hal i kan tlau lo dingah zeidah kan tuah hau tiah an ka hal tawn. Kan tlau lo dingah ti ding si lo ee. A sau deuh tu kan va tlau lo ding tu khi biaruah si, ruah ding si. Kan tlau tengteng lai. Kan duh zongah, duh lo zongah kan tlau ko lai. Sihmanhsehlaw a sau deuh a va tlau, a sau deuh hnu a va tlau tu khi kan i zuam awk si tiah kan ti. Cuticun a hmasa bik ah hi Chin miphun mi tlawmte hi kan i hlum lawng ah hin hmunkhat ah kan um ṭi lawng kan him deuh lai. Kan va tlaumi a va a rau deuh lai. Khrihfa kan si caah Khrih khamhnak thawngṭha aupi le kan Chin miphun kan identity tharchuah zohkhenh dingah ding hi biapi bik chia caah CBFA ti der si. Kan lo ṭhan lai. A tlawm tukmi miphun kan si caah US kan va tlau te ko lai. Cu tuan tuk ah tlau loin tlai deuh ah tlau khawhnak ding caah bawmtu si hnga maw tiah ruat in kan Chin miphun kan sining kan identity le khamnak thawngṭha hi kan ti khawh tawk cio in awpi dingah tiah aa hlumi bu um kho hnga maw ti ruah si. Cucaah cun CBC tuanbia version pahnih in an chim peng. Version pahnih an chim peng i keimah kaa fiangmi version ka chim lai. November thla kum thong hnih kum li ah Dallas ah Chin miphun huap khotu bu nih ṭhang hnga maw tiah hi ceihkhan ding ah hin ruahnak a ra chuak. Hika hmun ah an nung rih ko. Ruahnak ah aa telmi hi Zamang Mual Cin a si. Roland Van Bek a si. Pu Cung Hnin a si. Hihi tuanbia nih philh hna lai lo. Anmah pathum, keimah pali. Hnu ah minung pahnih khi kan kan chim ṭhan hna i cun fawizaang tein loosely tein Roland Van Bek nih loosely tein kan ti lengmang. Khi a phuah hnawng phuah lo tein tluangtlam te ka a kal a kal khotu phuah si ni ṭha ko koi thla te a ka ti tawn i cute cu kan kal tuah si. November thla 2004 ah hin keimah ICBC ah pastor ka ṭuan liomi si. Cu ka ṭuan lio ka ṭuan lio ka ṭuan lio si kaw ICBC kha mah a phuah si tuah kha an duh lo. An duh lo tikah kal si hlah seh ti a si. Hi kong hi Green Tea ah kan i ceihmi a si. Siahcun ICBC min in kal nan duh lo caah keimah pumpak in kal nawn na ka pe maw tiah ka ti hna. Cuticun vision idea ka neih chung cang caah khan keimah pumpak in kalnak ka rak nawl hna i kal ko tiah an ka ti. Keimah ka thazaang te ka rak kal i cuticun 2004 November thla ah CBFA tiah Chin Baptist Fellowship America cu dirh a si. Awzang te rian a ṭuan ṭimi Lucille in thawk a si i a kan hruaitu zong khama lio ahcun facilitator tiah auh a si. Facilitator hi order kan thim lai tiah mi kan van thla tiah khan keimah kha an ka fial an ka thim. Cuticun 2004 in 2006 tiang kha CB, CBFA ah facilitator min in kan cawlcang ti kha atu khawh chung in chim ka duh i tute cu aa thawhnak kon khal caah aa thawhnak lawng ka chim lai i rianṭuan ning cang le a min aa thlen ning cang cu na ka hal lo caah chim le kum rih ko lai. Si si, mah kong he pehtlai khan si, tunai kha rianṭuannak kong zong kha kan van hal chih ko. Eh. Okay. A si ahcun rianṭuannak kong cu ka chim bantukin version pahnih hin min an chim peng. CBFA kong siseh, CBCUSA kong siseh, version pahnih in chim a si peng tikah a tawi khawh chung le a fiang khawh chung in chim khawh ka zuam lai. 2004 in 2007 tiang kha facilitator tiah auh a si. Cuticun 2006 ah hin a voikhatnak CBFA civui hi Betakari tuah a si. Cu Betakari ah kan rak tuah i cu ahcun thimnak kan ngei ṭhan i cu thimnak ah keimah kha rianṭuantu ah thim ṭhan ka si. Mah belte facilitator timi kha a har ngai i van nih theih ko lai. Van nih min bunhmi si ma hi. Ah ka duam ai kan thlan piak ko. Auh har tuk kan ti. Coordinator tiah kan thlen. I CBFA kha facilitator tiah rak hruai si. Keimah kha an ka fial i cun 2006 in coordinator tiah thlen si. Cu ahcun keimah kha an ka fial ṭhiamṭhiam i cuticun 2006 ah thimnak zong ah khan an ka thim ṭhan i vun kal lengmang tikah 2010 kan phan. 2010 ah hin CBC CBFA ah hin member kan tam tuk rih lo. Hi lio ah Vancouver kan i rak an i tel chih. A ruang cu Chin Baptist Fellowship America kan ti caah khan Vancouver kha an i tel chih i BT hi meeting an kai lengmang ve. Sihmanhsehlaw ramdang ramdang a si tikah khan phaisa thawu ah khan kan i do lo maw kan tho lai ti bantuk kha kan buai ngai ve i cu tikah cun ah zeikhom si ah 2010 ah hin cun amah Canada kha a tel kho ti loin kanmah zong CBFA in CBCUSA tiah minthlen ding ah biatung ka ra dirh. DC a si. Atu ah CBMC nih civian kan piak i 2010 ah fellowship hi cu a si kho ti lo. Rianṭuan nih tam tuk cang. Mah cu fellowship lungput nei loin ṭuannak lungput kan neih khawh nakhnga a min thlen hau ko tiah biatung ka dir tikah a min zeitin dah thlen na duh tiah an ka hal. Chin Baptist Churches of USA kan ti lai tiah ka ti. Cuticun dirkamtu an um. Sihmanhsehlaw upa cheukhat nih fellowship a ṭha ko, serious ko seh tiah he tiah an chim ve. Atu zong an nung rih ko. Upa bik, upa bik an si kan miphun cun. CBFA ṭha ko ti a si. Cuticun hi lio ah President a ṭuan lio a ṭuanmi Reverend Ngun Wei a si. Ngun Wei nih cun a min kong he pehtlai in biatung um caah CBCUSA timi le CBFA timi kha vote a lak. Vote lak tikah 89% nih khan CBCUSA ti an vote. Cuticun 2010 July thla in CBCUSA tiah mithlen a si ti te kha vun chim ta ka duh. Min kong ah rianṭuantu hna kong na vun ka halmi he pehtlai in Ka chim hmasa bantuk khan 2004 to 2006 kha facilitator tiah auh si. 2006 in 2008 kha coordinator tiah auh si. 2010 in sorry 2008 in 2010 kha executive minister tiah auh si. 2012 hnu lawng ah hin general secretary tiah min thlen si. Chim duhmi cu facilitator kha kum hlei kum riat a kal hnu ah khan general secretary tiah thlen si. Hika hmun ah hin EM kan ti i executive minister zeicahdah kan hman ti kha fianter tuah ka duh ko. A ruang CBCUSA hi American Baptist Churches of USA ah hin region pakhat bantuk um kan duh. Kan zuam. CBC ABCUSA cu region vialte phone in dirmi bu si. Cucaah CBCUSA zong region pakhat in cohlan ahcun anmah an hmanmi executive minister kha hman hau ve. Hi kan la mi cu kan i ziak lo. Sihmanhsehlaw ABCUSA a kalnak kha zulh hau kan ti caah upa cheukhat nih an duh lo cungcung in region pakhat nih an kan pom sual si ahcun executive minister title hi hman ding si timi kha kan aupi caah CBCUSA hruaitu bik kha EM te auh sinak a si. Kum thum hlei bak ABCUSA nih CBCUSA kha region pakhat ah a kan cohlan khawhnak kha he tiah lobby kan tuah i kan meeting tuah hi a tlawm lo, a tlawm lo. Sihmanhsehlaw a donghnak meeting hi ABCUSA top leader vialte kha Chicago ah he kan i tong. Chicago khua kan i tong. Region pakhat in cohlan awk nan ṭha lo. ABC USA cu miphun kip huap in rianṭuanmi kan si. Nanmah hlan ah hin Brazil le Belgium zong nih hin anmah dang tein um in region kan pe u tiah an kan ti natein an rak pe hna lo caah CBCUSA nih region pakhat in ABCUSA tangah um ding tiah nan kan halmi cu a si kho lo tiah an kan ti. Chicago meeting ah. Mah belte tu cu ABCUSA nih aa tlaihmi Minister Council nih pekmi khat tu hi fee pe u law kan in pek ve hna lai. Cucaah CBCUSA pata vialte cu ABC USA Mita Council ah chungtel bantukin khat nan nei ve lai a kan timi te kha si. Cucaah unau hna te fiang chim ka duhmi cu Executive Minister cu General Secretary 2012 Tennessee. Cucaah cun Facilitator, Coordinator, Executive Minister in General Secretary tiah Tennessee ti chim ka duh. Rianṭuantu hna kong he pehtlai in chap ka duh ṭhanmi cu atu ka chim bantukin 2004 in 2006 tiang kha facilitator min in keimah kha thim ka si i CBF i president hmasa bik cu Reverend Dr. Chumwei si. Cun 2006 ah ZCC tiah bu kan dirh. 2006 ah Beta Creek civui ah coordinator tiah thim ṭhan ka si ka ti cang bantuk khan 2006 ah hin ZCC tiah bu kan dirh. ZCC bu an dirh caah tiah coordinator kha 2007 an ka dinter. 2007 an ka dinter. Ka nolh ṭhan lai. ZCC bu a dirh caah tiah issue in 2007 ah coordinator in an ka dinter. Beta Creek mipi nih an ka thim. a ka dintertu hi EU an si. Sihmanhsehlaw dai te kan um ko. 2010 ah Chin Baptist Church Dallas a ṭha Khrihfabu in a chuak i bu dirh vemi President Ngun Voi cu CBFA in an dinter ṭhan lo. Ruak ṭhan lai. 2010 Dallas Chin Baptist Church in bu a chuak i Khrihfabu a dir vemi Reverend Ngun Ui cu CBFA President or CBCUSA President sinak in an dinter lo. Cu bantukin BD member a simi zong bu a vun dir tuk tikah khan BD member an si peng rih ko. An dinter lo. Ziah keimah lawnglawng kha bu a dir caah CBFA rianṭuan tukin dinter ka si hnga, a si hnga ti hi tuchun ni tiang CBC USA ah tuanbia ah a cang zungzal ko ti kha hun chim ka duh. Ka lawm. Siseh, siseh, kan i lawm, kan i lawm. Cuti si ahcun kha vial kha thawhkehnak nang kan van chimhmi si kan i lawm. Next question ah mipi lei biahalnak chunglei tu ah van lut ning law cuti si ahcun CBC USA kong he pehtlai in Pluto Vanrung Mang Canada ummi nih a van halmi cu zeidah si ti si ahcun CBC USA kan Chin miphun taksa thlarau ṭhanchonak caah aa tinh aa tinhmi le a vision zeidah a si, aa tinhmi le a vision zeidah a si, a chet pakhatnak, a chet pahnihnak ah CBC USA ṭhawng ngai in le effective ngai in stable tein rian a ṭuan khawhnak ding caah hin a herhmi le thazaang a derter khotu ralrin ding hna hi zeidah a si timi kha a biahalnak si. Mah te cu mang kan leh ding in kan van sawm. A biahalnak hi phunthum in ṭhen khawh si ti. A pakhatnak cu atu ka chim cia bantuk khan CBFA a rat dirnak bik cu pakhatnak ah kan tuan ah kan tlo nakhnga lo. Pahnihnak ah Chin identity kan ca kan holh himternak caah a pathumnak kan zumhnak kan thlarau a ṭhawnter tu ding caah mission rianṭuan hau ko ti ka si. Hika hmun ah va chim ka duhmi cu atu kan tlau ngaingai cang. Kan min kan tlau ngai cang. Miphun dang mi tampi kan sak cang i vawleicung ah cun Chin miphun hi miphun dang min uar bikmi kan tel ve ka hnga maw ti kha khua ka ruater i kan min hi miphun dang min, Judah min, Israel min lawng te a tam ngai cang i atu tiang ka ngaihchia ngaimi cu ka min kan tlauh ngai cangmi a si timi chim ka duh i cun a vun halmi bia ah khan effective tein rian a ṭuan khawh nakhnga ti kha si. CBCUSA stable le ṭhawng deuh in ṭuannak ding ahcun chungtel dihlak hi i zumh a hau ko. Trust. Zumhnak umnak paoh ah rian hma a kal. Zumhnak umnak paoh ah rian tlam a tling. Ka chim ram bantukin Chin Khrihfabu hi vawleicung ah meeting tuahnak zumdam sehlaw Chin Khrihfabu hi meeting tuahmi ahcun sui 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 laksawng ka hmuh ti ka ruah. Meeting tuahnak Khrihfabu meeting tuah tam biknak miphun hi Chin Khrihfa kan si lai ti ka ruah. Cun thawngthanh a tam biknak zong hi Chin Khrihfabu ti ka ruah fawn. Zeiruangah dah Chin Khrihfabu ah meeting a tam tiah cun EC nih pata an zum hna lo ta si ko. Biafiang chim ahcun pata le EC an zum lo. An zum lo caah khan meeting a tam a si ko. So number one chim ka duhmi cu stable le ṭhawng deuh kal khawh ding caah cun i zumh kha hau ko. I zumh. I zumh. I zumh si ko. Cun peng le tlang nakin pahnihnak ah peng le tlang nakin Chin miphun kha Chin miphun caah rianṭuan duhnak thinlung ngeih awk si. Zeitluk hmanh in tahchunhnak Zophei khi humhim ning law Hakha a rawh seh ahcun Zophei a rawk ko lai. A rawk ko lai. Zeihmanh khum khoi lo. Mah caah cun Chin miphun huap in rianṭuannak nih hin effective a chuahpi lai. Hruaitu thim tikah hin savo phawt in phawt loin pahrang gifted a simi kha fial. Local church nih thawhvo dinfel ahcun stable in a kal lengmang ko lai timi hi ka hmuh ning si. A pathumnak a halmi thazaang a derter khotu timi kha cu a tampi um. Lei le dang hma seh ti a si i vawlei cungah a har bikmi cu biatak hman hi a si. Dinnak ṭan hi a si. A fawi bikmi cu midang sual ko kha si. Sualnak tuah kha si. Cun CBCUSA thazaang a derter khotu vun timi ah khan a phunphun ko lai. Hika hmun ah hruaitu nih local church le mizapi ca zumhtlak an si maw ti si ko lai. Mizapi lei siseh, local church nih siseh, hruaitu pa kha vision a neimi si maw? Idea neimi si maw? Mission neimi si maw? Khrih le miphun caah ngamnak nei maw? Timi kha an zoh lai. A pahnihnak ah financial integrity um maw ti si ko. Financial lei in zeitluk in dah good steward a si timi kha ta si. A pathumnak ah pahrang a ngeimi rianṭuantu thim loin tlang rianṭuan bantukin CBCUSA hruaitu ah ahopaoh nih an ṭuan khawh ko timi lungput hi CBCUSA ca virus a si te lai. Ahopaoh nih scout kan thiam lo. Ahopaoh nih carpenter kan thiam lo. Pahrang a neimi nih scout an thiam. Pahrang a neimi nih carpenter an thiam. Ahopaoh nih pastor a ṭuan thiam lo. Ahopaoh nih evangelist an ṭuan thiam lo. Pahrang a neimi nih ṭuan a si. Cucaah CBCUSA thang a derter kho tiah ka ruahmi cu idea, vision, mission fiang ngaingai a nei lomi le miphun caah lungput ṭhawng taktak a ngei lomi le kanmah le ṭuan caan a si ko timi lungput le ahopaoh nih an ṭuan khawh ko ti lungput um chung paohpaoh hi cu CBCUSA hi a ṭhawng tluk in a ṭhawng a ṭhawng hnga maw ti hi ruah ngai si. Cucaah cun pahrang dirhmun idea a ngei i a ṭuan khomi ṭuanter loin ahopaoh nih ṭuan a ṭha ko timi lungput nih hin CBCUSA hi hmailei a kalnak hi a ṭhawn tluk in a ṭhawng kho hnga maw ti ka zumhter ngaingai. Ka bia sau ka lawm. Tam tuk chim ning ko nain mah vial cu si ko seh. Keimah ka hmuh ning si, keimah ka fian ning si, ka palh kho lo. Cun na palh zong ka ti kho ve lo ti kha chim ka duh. Si si, kan i lawm, kan i lawm. Salai Pa Thawng nih bia van halmi kan van hal colh lai. CBC USA member lawnglawng hi maw a bik in miphun le ram caah thawhbur a thomi an si. A dang Khrihfabu hi teh zeitluk in dah miphun le ram caah thawhbur ah an i teltum ve timi hi an hal duh. GS pakhat na rak si bantukin hi kong hi a thei deuh lai tiah ruahchannak he an halmi si lai ti ka zumh. Hi biahalnak hi a ṭha ngaingai. Khoika paoh an ka hal. I ve ko upat. CBC USA he aa pemi lawnglawng hi maw miphun le ram caah a bik in phaisa an tho tinak kha duhmi si ko hi mu. A hman ve ko. A hman ve ko. A ruang cu CBCUSA cu tlamtling thlu maw, tling thlu hlah. Chin miphun huap thlu maw, huap thlu hlah. Laitlang i associate huap dih maw, huap dih hlah. Sihmanhsehlaw a dang bu dang um hlei lo caah khan a si khawh chungin Chin miphun ca ṭuan si ko i CBCUSA he aa pehmi lawnglawng nih Chin miphun caah rianṭuan a si lo timi chim ka duh. Aa peh lomi zong nih hin anmah le an ti khawh tawk te cu in an rak ṭuan cio ko. Chin miphun a dawmi Chinism ti ko sih. Chinism a pommi nih cun Chin miphun caah an rak ṭuan cio ko. Ṭuan cio ko. An si khawhnak cio in an i teltum cio ko. A tlawm, a tang ka si. Mah belte cu CBCUSA bantukin nan hmuhmi chungin 10% kha kan ram caah nan thlut lai timi hi cu CBCUSA he aa peh lomi nih cun an tuah ti ka zum lo. Hi cungah hin CBCUSA BT cungah tampi kaa lawm. 6% kan pek pinah 10% tal kan pek lo si ahcun kan ram dothlennak caah hin pingpalo ka saw lai ti kha kan rak phan tuk caah khan kan rak phan tuk caah kan rak phan tuk caah hihi request kan tuah hna i Khrihfabu kip ah nawlnak ca ka kuat hna i cuticun lunglawm tein aa hnungmi cheuhra cheukhat chungin 10% kha miphun le ram ca an pek ti ka hmuh tikah hin kaa lawm tuk hringhran. Sihmanhsehlaw CBCUSA he aa peh lomi cu khati teng kha an rak thaw lai ti ka zum lem lo. CBCUSA aa peh lomi Khrihfabu zong nih hin CNF caah, CDM caah, IDP caah, CDF caah thawh cio ding a si. An thawh rih lo si ahcun thawh ding zong ah hin ka nawl hna. Dothlennak caah herhmi a tam tuk. A tam tuk, a tam tuk. Atu ah CNF kan pasal ṭha hna an reh thei tak thei tak cang. Thei tak cang. Caan caan ah an kun a dih, an kutum an kutum in an zuang cang. Cucaah cung le nau hna, nihin chun ah chim ka duhmi cu dothlennak ca herhmi a tam tuk i freedom cu a man a fak tuk caah freedom cu a man a fak tuk caah hin a si khawh chungin dothlennak caah hin a tel tu ni ko si ti te kha hung chim ka duh ko. Ka lawm. Ṭha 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 seh kan i lawm. Cuti si ahcun next question ah Sang Lian nih van halmi GS a ṭuan chungah hin a rianṭuanmi lakah aa lunghmuih bikmi le aa chir bikmi kan chim tuah seh, kan halpiak tuah ti hi a biahalnak a si. Sang Lian nih halmi. Ka chim ciami khuasan vialte ah khan a fiang lomi um kho ko. A khua zong ka pah kho ko. Sihmanhsehlaw Canada rammi Khrihfabu hna kha CBFA ah member an si ve ti kha tuifiang chim ṭhan ka duh i ti. Sang le a halmi kong he pehtlai in a ṭha ngaingai hihi khua ka ruat ngaingai. Ka santlai lo bu tein CBFA kan thawk ah retheih an ka fial i tukum 14 chung CBCUSA ah rianṭuantu ah an ka fial. Ka fialtu Chin miphun ka upat ngai hna. CS ka ṭuan chung hi a kum cu kum li a si nain kan ṭuan taktak cu kum hnih le thlariat lawng si. Kum hnih le thlariat chungah hin ka lunghmuimi tampi um. Mipi nih an lunghmui cu ka hngal lo. Keimah ka lunghmui tampi um. I Chinism khoika poah an um. Chinism timi mu. Chinism khoika poah an um. 2015 ah Hakha puicin kan tong i vawleicung nih kan bawmh hna tikah khan kan bawmhnak hmun kha aa thuat dih i a comi nih tampi a co i a co lomi nih an co ve lo kha kan kaa fian tikah atu lio kan dothlennak ah hin hmunkhat tein ṭuanṭi hau ko tiah kan ruah i global vialte hmunkhat ah ṭuanṭi ding ah hin ka nawl hna i Pathian ṭha tuk i an thinglawh rianṭuan nih atu ah ramhra hi hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭimi hi kan lunghmuih ngaingai. Vawlei cungah Chin kan zuar khawh. 2018 GS an ka thim lio ah message ka pekmi cu Christ Center Chinism Chin for Sale ka timi ka si. Christ Center ka lung a tling chin lengmang. Chinism ka lung a hung ngai cang. Chin for Sale ka timi ah vawlei cungah Chin kan zuarh hau ee tiah ka ti. Chin miphun hi vawlei cung nih an kan cawk lai i an kan theih lai i hmailei ah Chin miphun federal kan si tikah khin kan rianṭuan an cang te lai ti kha ka rak chimmi kong he pehtlai in hi vawlei cungah Chin kan zuar khawhmi hi ka lung a hmui ngaingai. Malaysia ummi refugee vialte Kawlram ah kuat ding tiah UN Asia nih, nih biakhiahnak a tuah. Kan ngaihchia, kan mitthli tla. Cuticun UNHCR Eastern Area Southeast he meeting tuah ah Bangkok ah kan kal i cu ka kal tikah refugee vialte hi Kawlram chungah kuat lo dingah point pathum ka chim. A pakhatnak ah Kawlram phunghram remh a si rih lo. A palinak ah democracy sorry pahnihnak ah democracy a si taktak rih lo. A pathumnak ah Palewa ral an tu lengmang ko. Kan ram a him lo. Cun kuat lo dingah kan nawl ko hna tiah kan nawlmi hna kha kuat loin tuchun ni tiang an ummi khi ka lung a hmu ngai ve. Kachin Alliance pawl he nai tere kan ṭuan. Tlangcung hriamtlai phu he nai tere kan ṭuan. Cun CBCUSA ram chungah PJC, Peace and Justice Committee a dir kho i International International Religions Freedoms ah biachim khawhnak kan nei. Kan Laimi nih kan tommi, kan Chin miphun kan tommi te kha lunglawm tein vawleicung ah kan chimter khawh. Cuticun Chin miphun cu Khrihfa kan si caah Johan nih Jesuh Khrih tipil peknak te an ruahmi ah Hakha holh tein Mark a ngan pakhat a hme pakua le hleikhat tiang kan ṭial khawhmi te khi ka lung a hmui ngai ko. Ka lung a hmui tampi chinim rih ko. Caan nih caan nih a kan za lai lo. Cu lawng si loin a vun peng ah khan naa chirmi ti si ma kha naa chirmi. Se se nai chir bikmi. Oh. Ka chir bik pakhat hmanh lo. Pakha hmanh lo. Mah belte tu cu AA he meeting kan tuah manh lomi le a voihnihnak ZRA he meeting kan tuah manh lomi te tu hi ka lung a tap ngaingai. Zeicahtiah kan dothlennak ah hin AA he hin kan kom hrimhrim a hau. ZRA zong khi pehtlaih khua pehtlaih kan hau. Chin miphun cu mi tlawm tuk kan si. Pakhat pakhat rianṭuanṭi awk si. Kan Chin hi himnak ding caah hin AA zong he hin rianṭuanṭi kan hau i AA an ṭhop hna he biaruahnak caan kan nei kho lomi te hi cu ka sehherh ko ti kha chim ka duh. Ka lawm. Seh ṭha kan i lawm. CBC USA le na rianṭuannak kong he pehtlai in a donghnak ah van hal chap kan duhmi cu na ṭham chungah na rianṭuannak le pehtlaihnak hna nangmah na ṭham chungah na tuahmi a um maw timi le atu nai na van chimmi bantuk te he khan pehtlai in na ṭham chungah hihi cu ka ṭuan manh lomi hi cu tiah na si a herh i next time atu rianṭuantu thar nih hin pehzulh kho hna sehlaw a ṭha tiah na ruahmi zeidah a si? Cu khawh cun last question ah GS na ṭuan chungah zeitluk in dah rian na ṭuan khawh? Phaisa lei zong in a si ah na rak ṭuan ka zeitluk dah phaisa kong a si chim awk a ṭha lai maw? Na rak ṭuan ka zeitluk dah phaisa nan ngeih? Atu nangmah na ṭuan a dih khawh tiang kum li chungah phaisa zeitluk dah fundraise na tuah khawh i CBC USA ah na roh ta khawh timi te zong kha chim awk a ṭhat si ahcun mah te cu van hal chih kan van duh. Phaisa 2018 ah zeizat dah an kan rohtak i 2022 July 13 ni ah zeizat dah in charge kan i pek lio ah ka pek chih hna timi a mong chimmi cu aa daw lai ti ka ruat lo. Awhlawt a lo sual lai. Ruamkai a lo sual lai. Sihmanhsehlaw EU nih an theih dih ko. Ti ti tu kha chim ka duh i. Sile EU nih khan Thau Bu Hrin nih 2022 i thimmi cia sinah mah zat hi phaisa handover a tuah ti tu kha anmah nih chim te ko hna seh ti chim ka duh. 2018 ah 19 hrawng ah A pawl nih Palewa kan bawi ter ngai i mah lio kha kan ngaih ra chia ngaingai. Ra chia tuk i a can dih hnu cun phundang te khan kan vun ṭuan ve tikah Palewa kan unau hna caah fan ka vun kawl i a dih cang dihmi cang ko i tinghnih le thong thum bak kan kuat hna dollar. Mah te cun an i tawlrel i fan kawl ah hin CBCC cungah tampi kaa lawm. Zunglei nih request kan tuahmi hna khi ar hniarnak um lo tein miphun an dawt, ram an dawt caah hruaitu lei nih idea vun chuah thiam si ahcun Lokachan nih hin lunglawm tein an thawh lengmang ko ti chim ka duh ngai. Hruaitu cung tu ah hin tampi a hngachanh a hngachanh mi si. Cuticun na vun chimmi ah ka sel ngaimi cu interim Chin cozah dirh ding ah hin he tiah forhfialnak tuah a rak si. CNF si hna seh, civil society si hna seh, NP si hna seh, biaruahnak kan nei ngaingai cang ko. I kan vun tuah cang lai. Mah ni mah thla thang hnga maw ti tiang zong hi kanmah biathli cu kan vun chim pah cang. Sihmanhsehlaw a caan nih a phak hlan ah dinter ka si i cute cu Chin miphun phuah in Lawngtlai aw Aizawl ah hin Kawlram in minung 50 hrawng, vawleicung ram in minung 20 hrawng hi rat in hmailei Chinram Chin miphun zeitin kan kal lai, kan i hruai lai timi khi biaruah ding ah hin kan saduhthah ngaingaimi a si. Cun Zomi, Tedim le Tawngzang peng ummi kan unau hna zong heh tiah kan Chin caah rianṭuanṭi ding ah le Kale ka bawmmi Kuki Thado vialte hna zong kan Chin miphun ah rianṭuan ti ding ah le Makoi Taing le Sagaing Taing ummi kan Chin vialte hna zong hi kan ram caah, Chin miphun caah, Khrihfa caah hmunkhat tiah kal hlan ti ding ah le Zakhain ram ummi kan Chin hna zong he hin zeitindah pehtlaihnak kan tuah khawh lai timi vialte hna zong chunmang tampi manh a rak si ko. Mah vialte hi a tlam a tling te ko lai turna kan nei i Mizoram cozah zong he kan i ton tikah hin nikhat khat cu Mizoram le Chinram cu ram pakhat ah kan cang kho ko kan cang kho ko hnga lo maw ti tiang khi saduhthahnak kan nei tawn i cun hleice in Palewa kan unau hna zong tua Zakhain nih het tiah infla tuahmi tampi khuam ve. Mah hna zong kha nanmah cu Chin ko nan si cu timi lobby va tuah zong tampi um i saduhthah aa lo ti bangin Chin miphun caah ka chunmang ka saduhthah hi cu a tampi ko. Minung ka si ve caah ka si har ngai ko ti tu kha chim ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Cuti si ahcun atu cu hika hin pastor pastor kong he pehtlai in atu lio thil cangmi a karlak te ah seh break phunphai in pastor lei kong ah hin van kal usih law hika hin Chan Lian Thang nih a van halmi atu lio thil cangmi ah tiin mah hihi van ka halpiak tuah a ti i mah cucu US pastor tampi cu Khrihfabu member a member pawl va len i thla va campiaknak in suhsi le ar in a tuahmi hna sinah a va kal i a va kal hi an i lep deuh ti si. Mah cucu a thloh zong thloh khawh an si lo. I cu bantuk lei kal cu an i lep ngaingai. Sihmanhsehlaw member thlacam cu pastor te hi an daithlang ngai ko ti a si. Cu lawng cu si loin a chim chapmi cu zeidah a si ti si ahcun mah member nakin mi member a simi kha bantuk sushi le ar in a tuahmi pawl nih crusade camping te pawl hna rak kan tuahpiak tuah timi sawmnak te pawl ahcun kal he an duh ngai i mah hi kong he pehtlai in hin zeitindah a hmuh ning si, zeitindah pastor te nih an kan ṭhut dirpiak awk a si, EC upa zong nih zeitindah hi bantuk kong ah hin mah le Khrihfabu cio ah hin khaan le rel ah a ṭhat lai timi kha biahalnak a si. Chan Lian Thang a biahalnak hi pastor theology tampi um tiah ka ruah. Cun pastor ethic timi mu, pastor ethic zong a huap kho ngai i cun pastor discipline zong kha aa chih rua tiah ka ruah. Sushi le ar in a tuahmi hna sinah va kal hi an duh ngaingai timi kong he pehtlai. Kei cu 2008 in CBCUSA ah rian fial ka si tikah ka si tikah mah lio ah ar in um rih lo. Sushi lawng a rummi i sushi lawng a rummi tuifiang chim ko ning law pastor pakhat nih cun Tahchunhnak keimah ka theology nih cun keimah ka member khi ar in a neimi le a nei lomi an khat ko. Million pakhat a neimi le phaisa fangkhat neimi an khat ko. Keimah ka mithmuh ah PhD pa le tangcheu pa an khat ko. Ka member an si ve ko. Cu bantukin pastor nih cun kan member an thinlung a dam maw, an thlarau a dam maw, innchungkhar an dam maw, an lam a tluang maw ti te kha cu kan rian nganmi cu a si. Cucaah a si khawh chungin lenkai awk a ṭhami kha cu a si khawh chungin lenkai khi zuam ding si. Thawhlawm a thawh deuh caah income nei deuh caah a tam deuh va lenkai zong khi ka ti lo ci si hlei lo. Cu bantukin aa a neih zongah nei lo zongah susi nei zongah nei lo zongah va lenkai deuh zong khi ka pastor ruah si fawn lo. Aa khat dih kan hmuhnak ah. Cucaah cun hi bantukin an Khrihfabu chungin business a neimi hna an va tlawnnak kha cu anmah nawl si ko i kanmah nih zeihmanh kha kham khawh ding kan nei lo i mah belte tu cu a pawngkam te um ko mi a member hna tu lenkai le thlacam ṭung loin lamhlapi a ummi va lenkai le thla cam piak kha cu ti deh si hnga aw ti khi khua ka ruat ngaingai ve. Sese mah ka zawn ah khan a chimmi a nolhmi cu voikhat voihnih an kal ahcun a za ko. Kum khat ah sanaten voi thum voi li hna an i nolhmi hi cu a zoh zoh khawh ding an si ti lo timi kha a van chim chapmi si. Si. Ah, a si kho men. Atu ka chim hmasa bantuk khan Pastor Khir timi ah hin kan Khrihfabu hna khi kum khat ah bu tam deuh pawl cu kum khat ah voi thum len kai kha cu a har ngai cang. Keimah ka tawn ciami a mu. Sihmanhsehlaw member zali zathum a tang kha cu kum khat ah voi thum voi li kha cu hel khawh a si ko. Hel khawh a si ko. Member a thong a kal cangmi cu an tam ve bantukin pastor zong kha a tam ve ca mu. Kum khat ah a member voi hnih voi thum tiang a veh lomi pastor an kho an kho lio caan ah arthatnak ah Buthmu li va kal kha cu zeidah dawhnak si hnga ti cu ka fiang ve lo. Chim duhmi cu ka pawngkam te ummi ka lengke hna bantukin lamhlapi mi zong kha lengkai ding si ko i ar ar farm an nei caah va lenkai duh kha si loin kanmah schedule te tu kha ka ding si ko timi kha chim ka duh. Ka lawh ṭhan lai. Pata nih cun ka member khi ruang te kan hmuh dih hna. Ruang te kan hmuh dih hna. Ruang tein kan lengka dih hna. Aa tluk ning tein kan kan lengka dih hna ti ti tu kha chim ka duh ko. Si, kan i lawm. Cuti si ahcun biahalnak part 3 lei ah kal uhsih law, biaknak le ramkhel kong ah cuka lei cun kal uhsih law, pastor te nih ramkhel ah i teltum ve ding a si maw? A si ahcun zeiti lam in dah i teltum ning a lam a si awk a si timi hi biahalnak a si i hi kong he pehtlai in nambat pasarih Biahalnak kong he pehtlai in pariatnak he ka van peh chih lai. Ceu H Thang nih biahalnak a van tuahmi ka van peh chih lai. Ceu Thang nih biahalnak a tuahmi hi Baptist tlaihtleng pakhat a simi ahcun ramkhel le biaknak kha ṭhen a si. Sihmanhsehlaw cucucu a tuah cemmi cu Baptist pastor pawl hi kan si fawn. Cucaah cun kan tlaihtleng he ai kalh maw? Hitin ning tein kan kal a si ahcun zeidah hmailei ah impact a hnursuan khawhmi a um maw timi kha Ceu Thang a biahalnak a si. Ceu H Thang halmi zong hi rawl awk a ṭha lomi biahalnak a si. Khua ruatmi nih hin bia ding hin thei ve caw. Cutikah a cung ka lawm ti ka chim sa ka duh. Kan Baptist tlaihtleng ah hin biaknak le ramkhel politic hi a dang te a kal ti a zummi kan si. Hi the church timi le politic a dang te kal kan tinak a ruang cu politic pawl nih hin Khrihfabu chungah nawlngeihnak an neih lo ding a si. Tahchunhnak ah party pakhat nih local church ah a party lobby tuah te bantuk kanmah vote kan pek te bantuk khi tuah khawh si lo. Chim duhmi cu kan tlaihtleng ah biaknak le ramkhel kong aa dang kan ti tikah hin politic nih local church ah nawl ngei loin local church tu nih hin politic ah nawl ngeih kha si. Fian ka chim si ahcun local church ah politic khel phung si lo. Politic nih mah ti um u, mah ti ṭhu ti khawh si ve lo. An policy kha chim khawhnak an nei lo. Sihmanhsehlaw, sihmanhsehlaw, local church tu nih cun ram caah, khua caah kan ruahmi kha politician sin chim khawh si ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah vun halmi ah dothlennak ah hin Baptist pastor hi a cawh bik nan si. Hihi kan tlaihtlai a kal maw ti si ti. Okay. Atu kan dothlennak ah hin kan dothlennak hi politics si lo ti chim ka duh. Miphun rian a si hihi. Ram rian a si. Politics si lo. MP si hna seh, a dang party si hna seh, ka chim tawnmi cu atu lio Kawlram kong sining ah hin politic le party hrambunh in rianṭuan hlah u, rianṭuan hlah u. Aho tlangtlungmi zong, nelrawn zong party hrambunh in rianṭuan cang seh lo. Miphun hrambunh in ṭuan cang seh ka ti lengmang. Cucaah Chinram ah zei party zong hlah u, Chin party um ko u ti zong hi fianghlang ka chim tawn mi si i unau hna chim ka duhmi cu atu kan dothlennak ah Bete party nih an i tel timi hi atu hi politic a si lo, nanganzi khel a si lo, ramrian khel a si, miphun himnak ca a si, a ding lomi do a si. Mah ca cun pastor nih pastor rian cu a ding lomi kha dintertu ṭuan ding kan si. Miphun himtertu kan si. Politic ah a tel loin nationalist, nationalism, Chinism a nuntertu ding kan si. Pastor nih miphun kong ah kan i ceih lo si ahcun zeikon kan i ceih lai. Khamnak kan timi cu vawlei ah hin kan phuanmi si. Khamnak ah hin miphun khamnak zong aa tel, ram khamnak zong aa tel. Luatnak timi cu miphun kan luat hnu lawng ah hin luatnak tling cu a si. Cucaah atu lio kan dothlennak ah parṭa tampi nih biatak tein an i tel ka hmuh tikah hin kaa lawm taktak si, kaa lawm taktak si. A ruang cu America rampi zong hi United Kingdom in independent declare an tuah lio ah hin independent declare ca ṭialtu hi 56 an rak si. Hi 26 hi parṭa bak an si. Parṭa bak nih ca an ṭial mi an pek hna. Cu bantukin Marcus nih Philippine ram ṭhaṭha in a vun hruai hna lio ah a ding lo, a hman lo. Philippine ram daw ding si, Philippine miphun ca nun ding si tiah aupi bikmi hi pa an si, bishop an si. An hnu ah Marcus an doi khawh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in naite ah independent hmumi East Timor zong khi pastor hruainak in independent an hmuh ko. Hlanlio Latin America zong khi oppressor vialte khi pastor le bishop hruainak in an rak zuam i lawnlak an hmuh. Atu lio Baptist le Laimi pastor nih dothlennak ah an i telmi hi politic ah an i tel siloin miphun ah an i tel ti kha vun fianter ta ka duh. Miphun himtertu cu pastor in kan i thawk awk a si. Miphun a ṭhanchotertu cu Khrihfabu zong in kan i thawk awk a si. Miphun a him lawngah, miphun a nun lawngah pastor zong nih hin ṭuannak hmun kan nei lai. Atu lio Kawlram chungah kum 70 dengmang tlangcung vialte kan hawh, kan ca, kan nunphun, kan biaknak hrawh dingah he tiah khua kangmi kan hngal dih. Pathian lamhruainak thawngin tutiang an kan an kan hrawh kho lo. Cucaah kan biakmi Pathian zalong tein biak khawhnak ding caah atu dothlen kan tuahmi hi kan miphun himnak caah a si, party caah a si lo ti kha chim ka duh. Ka lawm. Se se na van kan hrilhfiah i kan i lawm. Mah na van chimmi hi pastor te nih kan ṭuanmi hi ramkhel rian a si lo. Miphun rian a si na van timi hi pastor te nih kan ṭuanmi hi cu ramkhel politics si loin nation building tu a si timi hi na van fianter duhmi a si deuh tinak a si ko lo ma? Si. Nation building a si. Okay. Ram ser a si. Miphun ser a si. Miphun sersiamnak caah party nih hmaibak ah kal ding a si timi ka chim duhmi cu a si. Se se ṭha ṭha kan i lawm kan i lawm. Cuti si ahcun next question ah a donghnak biahalnak ah pakhat a van um rih hoimi cu zeidah si ti si ahcun cheuhra cheukhat kong he pehtlai in hika hin minung pahnih nih an halmi um i mah cucu ai lomi a si ko. Sinatein pahnih ruahnak te ai dangmi a um. Hika hin atu lio i CNA kan ralkap a simi Ngun San Aung nih van halmi cheuhra cheukhat cu Pathian chaw a si caah thisen chuahnak le raltuknak caah hman ding a si lo an timi hi zeitindah a hmuhning a si timi hi Salai Aung nih an hal duhmi pakhat a si. Cu khawh cun hika hin kan unau Paul Hre Hlichi ti si rua a min ka van chimmi hi ka palh si cun ka ngaithiam u law. Kawl caan a van ṭialmi a cunglei ta kha cu cheuhra cheukhat kong kha a van hal duhmi a si i a tanglei ah a van point auhmi cu ဘာကြောင့်လဲဆိုရင် a van ti i ရန်သူကိုချစ်ပါလို့ကျမ်းစာကဆိုထားတဲ့အတွက်ယုံကြည်သူအားလုံးလမ်းမှားကုန်သွားပြီလားလို့ခဏခဏမေးခွန်းလာတယ် tiin khan a van ti. Cucaah cun mah hihi amah lawng a si lo, biahalnak ṭha tuk pakhat zong a si. Kanmah Khrihfa mi lak lawng si loin thawngṭha chimtu lila zong nih ral le ral cu i dawt ding timi kha Pathian nih an kan cawnpiakmi, Baibal nih an kan cawnpiakmi a si timi kha ruahnak a si. Chimmi zong kha a si. Cucaah cun hihi hi hriamnam caah hman hi cheuhra cheukhat hi a ṭha maw? Pakhat, atu lio kan dohmi hi ral a si caah hihi hi Baibal ning he ai kalh maw timi kha Baibal ning tein bang kan let kho law timi kha biahalnak si. Salai Ngun San Aung halmi kha a pehtlai pah dih ko tiah ka ruah. Si, Ka pah le ngaithiam lu ti. Kan caan hi a sau pah cang le a chimtu caah cun kan chim khawh dih ko natein a ngaitu caah a har ngai lai cang i a donghnak lei ah kan chim cang ko lai. Chura cheukhat cu Pathian chaw a si. A hmaan. A hmaan. I chura cheukhat hi mah ka hmang u, mah ka hmang u timi ummi mah ka hmang hlah u ti cu um ve lo. Hmang hlah u timi hi Bible verse ah ka hmu lo. Ka chambau ka chambaunak sa ko lai. Cucaah cun cheuhra cheukhat mi cheukhat nih cun cheuhra cheukhat kan pekmi hi biaksannak caah hman ding si lo ti si hoi ai. Cun cheuhra cheukhat khi mission caah hman ding si lo timi um ve. A tam tuk tam tuk hana kan tong cio ko. Baibal ning kan zoh si ahcun cheuhra cheukhat cu khoika ka pu ti biakinn ah ti biakinn ah ti mah ka tu i halnak ka tuah tikah hin Baibal nih ti Baibal nih ti a ti ko nain cheuhra cheukhat cu biakinn ah pu u tiah a ti ko Baibal nih a ti ko nain a cheukhat cu an cheuhra cheukhat khi biakinn ah put loin an duhmi khi an kuat hna an um. Evangelist zong bawm an um ve. Thianternak. Baibal ning te kal khawh hi zumnak a dam. Thlarau ṭhawng. Kan kal kho maw? Kan kal kho lo. Zei kan kal kho lo. Taksa minung kan si rih. Thlarau kan pum hi thlarau nih a kan thlarau fa kan si thlu na sa rih lo. Cucaah cun cheuhra cheukhat cu biaknak pu u tiah ti bantukin cheuhra cheukhat zeitin kan tuah lai timi cu biakinn ah nawlngeitu ah thimmi hna nih a ṭha an ti ning in an tuah ding si ko timi si ko. Cutikah atu kan dohmi hi Kawlram ah kan tonmi hi fiangte chim ahcun cheuhra cheukhat cu ka chim bantukin local church nawl a si i amah duhnak ah a hman khawh bantukin atu lio kan dothlennak ah kan CBCUSA nih nan hmuitinhmi chungin 10% kha kan pe u kan ti hna pinah CDM caah IDP caah tiah minung pakhat sawmah bakin ka thawhter hna. Tampi an tho. Cuhra cheukhat hmanh si loin a hleice zong ka thawhter hna i an thawh ko ka hmuh tikah hin zeitluk in dah Chin miphun nih kan ram sersiamnak caah thazaang chuah cio ti kha ka hmuh tikah lung tuk hringhran. Cucaah biangaitu hna, atu lio kan dohmi ral hi dinlonak a si. Unrighteousness kan dohmi a si. Injustice kan dohmi a si. Dinlonak a dohtu hi party kan si awk a si. Dinnak a ṭanpitu hi party le Khrihfabu kan si awk a si. Cu dinnak caah kan pekmi phaisa cu dinnak a chuahnak caah hman ding si. Dinnak a chuahnak caah biakam hlun a tampi kan hmuh ko. I Khrihfabu nih a thawhmi vialte miphun caah development ca zongah dothlennak caah kan hmanmi hi Khrihfabu local church nawlngeihnak in hman a si. Aho na palh kan ti kho lo. Curuangah Baptist principle cu local church authority neimi kan si. Amen an ruat an ruat i dothlennak caah zeicah an thawhmi kha a hman lo eh dik lo eh tiah aw hmanh nih correct kan ve soisel awk a ṭha lai lo. I chura cheukhat zong hi dinnak caah hman ding si. Chura cheukhat zong hi minung ngaichiat, lungretheih, mangṭam, a tlung ca zong hman awk si. Rawlṭam, tihal ca zong hman awk si. Miphun himnak, kan biaknak, nunnak caah zalong tein biaknak hmuh khawhnak ding ca zongah hman awk a si. Khrih le Khrihfabu miphun damnak caah hman awk a si ko timi hi kei ka zumh ning cu a si. Hello. Seh, kan i lawm. Cuti si ahcun a donghnak bik ah hika hin online tu in bia an van halmi te hi pakhat te hika hin van halnak van tuah usih law online in bia an halnak te ah Rungkhaimi timi nih a van halmi hi pakhat te hi online in biaruahnak kan neih lio a van halmi si caah mah he CBC USA nih barawh zat a simi CDF Mara hi a zei ruang te ah dah nan bawmh hna ti kha halpiak law ka duh ko a ti. Amah pa kha hatang ka duhmi cu ti. CBC nih a bawmh hna ruangah nangmah na zeidah a cang? Mah tu ha ka duh ko. CDM Mara CBCC nih a bawmhmi hna kongah CDM Mara lo bawmh hna lo a ti khawh to cu bawmh na halmi ka bawmh ko hna i cucu mah a bawmh hna a bawmh mi hna ruangah na zeidah a cang? Scotia ahcun tampi hmanh hi dothlennak caah lungkhat thingkhat in a kalmi Chin timi tlaih in dothlen a tuahmi vialte hi hmunkhat te rianṭuan ṭimi hi CBCUSA nih hmunkhat te rianṭuan ti hi aa zuam pengmi a si. Cucaah CDM Mara si ah, a dangdang a si ah, ho paoh timmi aa khatmi paohpaoh cu thla kan campiak hna. Bawmhnak zong a si khawh chungin pek ding ah hin i zuam cuahmah si ve ko ti chim ka duh. Ka lawm. Cuti si ahcun a caan nan kan pek i kan i lawm taktak. A donghnak ah atu zan kan biaruahmi kong he pehtlai in siseh, nangmah nih na thinlung ah a ummi mipi sin zongah a dang deuh tein biachim siaherh bia cah na duhmi um si ahcun mah te cu van chimnak siseh law cuticun kan caan kan van donghter lai. Ka dawtmi ka miphun hna, Pathian nih Chin miphun a kan sermi hi kaa lawm ngaingai. Kan Chin miphun le Khrih caah zumtlak kan si khawh nakhnga hi biapi bik ah ruah hram u sih law, a tlawm tukmi Chin miphun Humlin in Mawlai in Sagaing Ṭaing, Magway Ṭaing, Zakhain Pyine tiang lungkhat thingkhat in kan Chinram le kan Chin vawlei, kan Chin nunphung him khawh nakhnga, pupa rosung ram him khawh nakhnga, kan biaknak zalong tein kan biak khawh nakhnga, kan Chin miphun dihlak nih Jesuh Khrih cu Bawi si ti kan ti dih khawh nakhnga hmai ah kal u sih, hmai kal ko u sih. Minung cu a tlamtling thlu kan lai lo. Kan tlamtlilonak kha tuaktan tuk loin kan i timhmi tlam a tlin khawhnak tu kha ruat u law kan i dannak kha biapi ah chia loin kan i khahnak tu kha biapi ah chia u law cuticun lungkhat thingkhat theihthiam bu tein tulio Khrih ram a kaunak caah kan miphun himnak caah kanmah le kan ram cio le kan nak cio ahhin Khrih le Chin miphun caah zumtlak tein um khawhnak hi ka saduhthah bik a si. Keimah zong mi chambau ka si, mi tlamtling lo ka si. Sihmanhsehlaw ka thil ti khawhnak kan pahrang cio hi kan miphun ca hmang usih law a tlawm tuk mi Chin miphun hi miphun dang hmai ah theihthiamnak in rian kan ṭuan khawh nakhnga hmai ah fang ko usih. Theihthiamnak hi kan thazaang si hram ko seh. Understanding hi kan thazaang si hram ko seh. Khuazing Pathian nih kan miphun le kan ram thluachuah pe chin ko seh. Seh, kan i lawm tuk hringhran. A donghnak bia nan kan van cahmi zong roling seh. Kan i lawm. Seh, an kan ngaitu a hram a thawk dongh tiang nan kan ngaih caah kan i lawm tuk hringhran timi kha van chim ka duh i cu khawh cun atu zan zong ah hi bantukin pastor pa zong nih na caan pek tein na caan nan kan tenhpiak i mipi siaherhnak he theih awk ṭhami phun tampi nan kan sharing nan kan tuah khawh caah hin kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Cuti si ahcun tuzaan cu hi vial in kan caan kan van donghter lai i pastor pa zong hmailei na rianṭuannak ah miphun le ram caah siseh, biaknak caah siseh, Pathian tu nih ngandamnak in pe seh law lam in hruai ko seh timi kha ka hmun in hin van chim ka duh. Nan zate mangṭha u. Seh, bye.